Dame mi bombón. En su palito, en su mismo palo. En su mismo palo. Miren, ya me comí mi cesa. Ay, el juego está llegando por acá. Porque el aire va para allá, Ley. A ver, déjeme paso para allá, Gumis. A ver, Gumis. A ver. Zipi. Déjeme pasarme para acá. Ay, el aire va contra mí. Bueno, vamos a hacer mi bombón. No me vaya a quemar. Ah, me quemo. ¿Cómo es? Ay, siento que me quemo. Te voy a comprar Ay. tu uniforme de exploradora, ¿vale? ¿Y a mí? También. Ah, bueno. Más te vale. De exploradores. De exploradores, de esos que van al campo. Y ya se me quemó, pero así me gusta. Así me gusta. Ya, Padilla, tú ya te emocionaste. Póngale el palo a la... Ya no ve. Ah, ¿por qué? No, ya. ¿Con esa? Ah, ¿por qué? Es mucho cielo, ¿verdad, mamá? En esta estamos con Leilani, Paddy y Chepe. ¿A qué para allá? Y mi tía. Quema el bombón. Miren, se me quema poquito, pero bueno. No es por presumir. Las leyendas, ¿qué? Cuenta primera leyenda. Échale. La leyenda. Las ponen así como en el bombón y en el palito, ¿eh? Ajá. Dicen que una vieja persona pasaba por la calle buscando a sus hijos muertos. Esa es la Llorona. A ver, yo. Cuenta la leyenda que allá en las casas de allá atrás, ahorita se las enseño allá. Agárrame mi bombón. Como agarras mi bombón. Yo se le enseño las casas que están por acá. No sé si las ven, a ver, déjenme pasar por acá. Miren, ¿ya vieron esas casas? Las de tabique, bueno, ya los volvemos a la fogata. Por favor, dicen que en esas casas decían que había una familia, pero esa familia, su madre se había estaban locos. ¡Está mintiendo! y mataron. Había una familia que se suicidaba, que estaban locos. Es lo que les digo. Ya hace rápido sus bombones, Ya sacaron las salchichas y están acabando. 6 salchichas. Déjenme sacar mi... Ah, chinga. Esto es el tuyo, ¿no? El pecado, ¿no? ¿Y si se me cae? Ah, tío. Sí, la de Marlene, ¿no? ¿Y si se me cae? No era así. Ay, mamá, me quemo. Ese. Se me rompió. No te acerques tanto. ¿Y si se me cae a medio? No se te cae. Si no me pagas otra, ¿eh? ¿Ya ves lo que hace? Me voy a cambiar de lugar. Agarra las salchichas, Ley. ¿No me quedas salchicha, no? ¿Eh? Sí, pero sacaron esas ahorita para hacerlas así. Para sacar todas. Bueno. Cuenta, yo cuento. Mira, tía, sacrificar la silla para que me Cuando los niños se juntan en una fogata, es porque hay hermandad, hay unión. Pero esa unión puede ser derrocada por las almas del mal. Ajá. Y si las almas del mal logran detectar a este grupo de niños que se dice ser unidos, si los niños se separan, se enojan, pelean, se levantan, se quiebra esa una fisura, donde puede entrar el mal. Y una vez entrando el mal, los niños corren el riesgo de ser atacados y comidos por almas. Me quemé. ¿Por qué comidas por alma? Yo también me quemé. Ay, se me lleva. Comidos por almas
ajenas a este mundo. Ahí va a ver, porque eres la caja. ¿Va la gata? Sí. Estoy muy lejos, pero bueno. Entonces, su única defensa en este libro para controlar esas almas del mal es que siempre